Kisa saknar di. Tini ni bisoi no twi. Nokha tini ochai. Mas ni tongo. Tabuk se. Doctor, doksa, abo ai khe doctor se sini laiya. Doctor no nulaiya. Abo chini khe puja asta ba. Kaham kwrwngni bo puja khaio. Chaya, abo bo puja khaio. Akhe ruwaja bono bwtman ma bo. Thana pinto. Ruwaja ni bichar manya, ruwaja ya kahu ya khe thana pinto manya. Nang thana se ruwaja bichar khai bo de, nani somaj ni bichar khai de. Khai bo jiya, ei cheng pai, cheng mang pinya. Somaj ni bichar nai radi. Ye, abu, chini kai somaj ni gadi twi thwiyani bwrwisa se chapa bulaila, tulaila, samaino bichar pa khe manna bo swbai khe ruwaja, akhe ochai bo he hai. Phaisa uri kwthang. Ochai bo ruwaja kwrwi para khamo, ochai kwrwi khe khamya. Tini kisa puja asta rw. Tini khe hanya chaya khe puja asta rw. Ma khe puja bai se bangse tongo se. O se to duru. To ruwaja channa hinpha. Jotto mwtai no suwagwi se ruwaja chai. Sikundrai mukundrai twi buma no so, bosomoti no suwagwi jito abo khaiwi se ruwaja. Haiya khe ni ruwaja chai majra bukhuk bai oi no ruwaja hin bokle wngya. Mokhe mwtai tai jotto sikundrai twi buma no swkang suwainai. Jotto no saki lagwi. Jotto saki. Oi, Bosomoti no. Ganga Bosomoti. Bo paikha Sikundrai Mukundrai hinba bo chini goraiya. Bono suwagwi se. Urani khungtang lagwi se. Dos thungwi abonai. Bo khe. Bo se buini bar khaiya se mung. Ne bukhuk bai abonai. Bwrwi sa chai sa sa khe yama khe yani bichar bwrwi nugo asur khe nya. Mwsawa wngnai, twma khainai bo nwng nuk tisa manya twi kwrwi thwinai bo phariya. Mato khungtang lala hinkha. Nwng mwsa pha wajak phai, twi pha kwlwi phai, sindali bitali pha wng thung, bar khariya se mala mwtai suwa pai jagani. Ai nangya. O hain bagwi, je mata ruwaja abo ya mwtai no suwagwi ruwaja chanai khe bo se ruwaja. Joto no yathek mala. Tei joto abo da, ati se, ang bisi kok saya. Bagwi, joto mwtai no suwagwi ruwaja chago. Acha. Nokhe kuai rok berajak aro. Twi se ma nung rani kisa. Khula de. Buri kuai char de. Kuai se o bahai kisa nai radi. Mo kuai char ni. Mokhe ma tao polti. Polti bahang no. Mokhe pung. Tini samno moile ruwaja phai speaker. Mai chanai bagwi. Cha paiya, nung paiya. Mangna thamlai, khe se bwrwi rok thang chai yo, hindu. Kaula hai ye. Oro chini otiti ason. Okra rok achuknai. Mokhe chini ex MLA. Acha, sir, kisa sai khna radi tini mani karone no oro phaiwi mangjor phailikha hinkhe tini oro je o achukthai rok swnamjak. Hinkhe tma ruwaja no, kwtal ruwaja hinwi khna-o. Mabai tma khe bo tini khaijaknai program se sai khna. Ruwaja to ruwaja, bahai khe ruwaja masa, o riti niti tei kisa khe sa khna. Hwnkhe puila wngkha chwngbo age jugo jugo ruwaja cha-o. Ruwaja cha phai pha, abo ai keha Chubalai Buthu hiye. Bo Tipra dophani. Tipra dophani. Chubalai Buthu hiye bo keha wngkha, bini bagwi. Abo age ruwaja chago. Cha khungtang kwrwi pha chago. Khungtang nang pha chago, ruwaja hiye. Khungkhe chago, tabukhe hai ya. Ekta abo sok khaiye. Go, o sok khe ruwaja songni karon khai. Bini bagwi se chwng tabuk ruwaja songwi thano. Tabuk chini wng elaka go. Chini ma Gobindabari moyol. Argo prai 30 jon kacha kachi wngkha ruwaja. O ruaja songgothon bagwi chwng tabuk ruaja bolio. O ruaja bo ekta samajini. Somosto samajino, samajini riti nitino chini dusi saibyosto khainai ba chini aka bichar wngnai. Argo chwng kaham hamya tini bibhinno somosya no somadhan khaina bagwi chwng keha ruaja hiye. Ruaja le age tongpha blai. Bo ekta dosini ashirbad manya. Tabuk khe dosini ashirbad rwgwi bono ruaja songkha. Bo tabuk bini urgo kwsao kusung mwnang papi sopi somosto aro phaipha bo maya chwngnai. Bo khai o ruaja bo bini ugo nyay ni mote ekta bo oporad khaimya nai, sotto, takhuk khuk bai, takhuk khuk kau, jepha jat borok khai, bini bagwi bo baha ma tongnai, bichar lai jotoni bagwi bichar baha, o bichar no khaini bagwi chwng monto sothago, bini bono chini ruaja, bo utsob, ang aswk sa.